Wel, helo, a chroeso i'r fideos yma sy'n eich cyflwyno chi i waith yr Adran Hanes a Hanes Cymru ym Mhrifysgol Aberystwyth. Rwan yn enw fi ydi Rhyn Emlyn, dwi'n un o ddarlithwyr yn yr Adran Hanes a Hanes Cymru. A beth da ni eisiau gwneud yn y fideos yma ydi just helpu chi ddeall sydd fath o ddysgu, sydd fath o wyrgylch sydd neu gael yn wrth i chi astudio hanes ym Mhrifysgol Aberystwyth. Mi fydden ni'n sôn am y cynlluniau gradd, sôn ynglyn â'r modiwlau sydd ar gael i chi mewn fideo arall. Mi fydden ni'n mynd ati sôn am y cyfleoedd ehangach sydd neu chi a'r holl adnoddau sydd ar gael i chi pan ydych chi'n astudio hanes a hanes Cymru yn Aberystwyth. Ond yn gyntaf, yn y cyflwyniad yma, be dwi eisiau gwneud ydy canolbwyntio ar y dysgu sydd yna yn yr adran. Dyna'r peth cyntaf i chi feddwl amdano fo pan ydych chi'n gwneud dewis am brifysgol wrth gwrs. Mae'n bwysig eich bod chi'n meddwl am yr hyn sy'n cael ei ddysgu i chi pan ydych chi yn y brifysgol. A mae dysgu'n rhywbeth da ni'n sicr yn cymryd o ddifri yn Aberystwyth. Mae gennym ni draddodiad hir o ddysgu hanes efo'r arbenigwyr mewn pynciau gwahanol o fewn hanes wedi bod yn dysgu gyda ni yn Aberystwyth. A mae'r oherwydd hynny, mae gennym ni ddysgu rhagorol yn yr adran. Dim ni sy'n dweud hynny, os edrychwch chi ar y gwobrau, da ni wedi ei hennill. Mae nhw'n dangos hynny yn glir i chi. Da ni wedi cael nifer o wobrau gan y canllaw prifysgolion da, enghraifft fel Prifysgol Aberystwyth. Ac os edrychwch chi ar ganlyniadau arolwg cenedlaethol myfyrwyr, neu'r NSS, y National Student Survey, yn dangos pa mor uchel rydyn ni'n wneud yn fanna. Os edrychwch chi ar Aberystwyth, yn ail yn y Deyrnas Unedig a'r cyntaf yng Nghymru, yn uwchna llefydd yn Lloegr. Felly mae'r ansawdd rhagorol sydd o fewn y dysgu i'w gael yn Aberystwyth. Un o'r pethau bwysleisio pan da ni'n meddwl am y dysgu sydd ar gael yn Aberystwyth ydy eich bod chi'n cael eich dysgu gan yr arbenigwyr. A gallwch chi ddim cymryd hynny'n ganiataol ym mhob prifysgol. Ond yn sicr o fewn astudio hanes yn Aberystwyth, y pobl fydd yn eich dysgu chi ydy'r pobl sydd yn gwneud ymchwil i mewn i'r meysydd y maen nhw'n ei dysgu. Sydd yn arbenigwyr, sydd yn darganfod a datblygu'r syniadau newydd yn y meysydd y byddwch chi yn dysgu amdanyn nhw. Y pobl sy'n sgwennu'r llyfrau yn y meysydd yna. Felly, da chi'n gwybod bod beth sy'n cael ei ddysgu i chi yn cael ei ddysgu gan y bobl sydd yn arbenigwyr yn y maes yna. Ond hefyd, da ni'n teimlo bod yn bwysig bod ni'n gwrando ar barn y myfyrwyr, ac felly ym mhob modiwl, da ni'n casglu barn, casglu adborth y myfyrwyr ar y dysgu hefyd, i wneud yn siŵr bod ni yn dysgu mewn ffordd sydd yn eich helpu chi, sy'n eich datblygu chi i fod yn haneswyr gwell eich hunan. Ac felly mae yna yn sicr mewn adran fel ein adran ni, mae yna gymuned dda o staff a myfyrwyr. Mi fyddwch chi, os ydych chi'n dod i Aberystwyth fel myfyrwyr, yn rhan o'r gymuned dysgu sydd yn bodoli yna. Sôn am gymuned dysgu, yn sicr un o'r pethau arbennig am Aberystwyth ydy'r gallu astudio yn Gymraeg. Mae yna gymuned dda yn bodoli fewn yr adran yn gyffredinol. Ond yn arbennig o ran dysgu drwy gyfrwng Gymraeg, mae yna gymuned arbennig o fyfyrwyr a staff cyfrwng Cymraeg hefyd. Ac yn sicr ran yr adnoddau yr un da ni'n gynnig, Aberystwyth di'r lle arbennig i astudio hanes drwy gyfrwng y Gymraeg. O ran yr adran, mae gennym ni nifer aelod o staff, mae gennym ni 6 aelod o staff yn Aberystwyth sydd yn dysgu hanes trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gennym ni aelod staff o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol sydd ar ben hynny hefyd yn cyfrannu tuag at y dysgu. Ac o fewn yr 6 yma sy'n dysgu o fewn yr adran,
Mae yna amrywiaeth mawr yn beth ydyn ni yn ei ddysgu. Rydw i er enghraifft yn dysgu hanes yr oesoedd canol, hanes rhwng flwyddyn 1000 a flwyddyn 1500 drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond mae gennym ni haneswyr sydd yn dysgu ar gyfnodau gwahanol, cyfnod yn cynnar, oes y tuduriaid ac yn y blaen, hyd at yr 20fed ganrif. Ond hefyd amrywiaeth daearyddol, hanes Cymru, hanes Ewrop, hanes America ac yn y blaen yn cael ei dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Un beth sydd yn helpu hefyd i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg ydy'r hyblygrwydd o ran eich gallu gyflwyno gwaith yn Gymraeg. Hyd yn oed os nad ydych chi bod chi eisiau dewis modiwl sydd ddim yn cael ei gynnig yn Gymraeg, mae dal y cyfle i chi gyflwyno'r gwaith i gyd yn Gymraeg ar y modiwl yna. Felly hyblygrwydd o ran dewis iaith modiwlau ac o ran cyflwyno gwaith mewn ieithoedd mewn Gymraeg neu yn Saesneg. Mae gennym ni nifer o ysgoloriaethau, mae werth i chi edrych ar ysgoloriaethau hynna, a da ni'n gymwys am nifer o ysgoloriaethau y Coleg Cymraeg Cenedlaethol hefyd. Ac wrth gwrs, sôn am y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, mae yna nifer o adnoddau arbennig ar gael i astudio rwan trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly dyna'r adran. Ond beth am y brifysgol, wrth gwrs, mae yna gymuned dda iawn o fyfyrwyr Cymraeg sydd yn byw ac yn gweithio yn Aberystwyth. Mae IMCA yr undeb myfyrwyr Cymraeg. Nifer o gymdeithasau Cymraeg, felly mae yna gymuned fywiog wedi bod ers degawdau ac yn sicr ar hyn o bryd o fyfyrwyr sy'n astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac am hwnni, beth sy'n dangos hwnna gryfa, wrth gwrs, ydy Pantycelyn yn mynd i ail agor mewn mis Medi ar yr adnoddau. Ydych chi'n gallu gweld mae'r rhai lluniau y fan hyn, jyst i chi gael syniad o'r neuadd ansawdd uchel sy'n cael ei hail agor, lle sydd yn draddodiadol, wedi bod yn gartref i fyfyrwyr Cymraeg, yn gartref i fyfyrwyr, ond yn sicr yr adnoddau uchel posib ar gael ym Mhantycelyn pan fydd o'n ail agor. Felly dyna ni rhywfaint am astudio yn Gymraeg. Beth o ran dysgu yn gyffredinol? Sut mae'r radd yn gweithio os ydych chi'n astudio hanes yn Aberystwyth? Wel, dwi wedi amlinellu fan hyn rhai pethau ynglyn â sut fydd eich gradd chi'n gweithio os ydych chi'n astudio popeth o fewn yr adran hanes. Fydd rhai pobl yn dewis astudio hanes gyda pwnc arall. Ac os ydych chi'n dewis gwneud hynny, yna i bob pwrpas, byddwch chi'n gwneud hanner beth dwi'n amlinellu i chi rwan. Ond be na i sôn ydy cynllun gradd hanes yn gyffredinol. Dau beth allai bwysleisio am astudio hanes a sut mae'r gradd yn gweithio gyda ni. Yn un peth ydy bod yna ddilyniant. Mae'r flwyddyn gyntaf a mae'r ail flwyddyn wedyn yn adeiladu ar flwyddyn gyntaf, y drydedd flwyddyn yn adeiladu ar yr ail flwyddyn. Beth ydyn ni'n ei wneud ydy cyflwyno rai sgiliau i chi, cyflwyno chi rhai pethau yn y flwyddyn gyntaf. Wedyn, ydych chi'n cael cyfle i ddatblygu ac adeiladu'r sgiliau yna, edrych ar pynciau mewn mwy o fanylder yn yr ail flwyddyn, ac erbyn y drydedd flwyddyn, mi fyddwch chi'n mynd ac yn perffeithio y sgiliau yna i fod yn haneswyr sydd wir yn sgwennu pethau sydd wedi datblygu fod yn haneswyr mewn gwirionedd. Ac yn datblygu efo'r sgiliau yna, gallwch chi fynd ati wedyn i'w cyflwyno i fyd gwaith. Ond hefyd, rhywbeth arall i bwysleisio ydy y modiwl bod yna hyblygrwydd hefyd, bod gennych chi cyfle i ddewis o fewn y cynllun gradd. Rhywbeth sy'n hollol wahanol wrth gwrs yn yr ysgol, lle ydych chi ddim yn cael llawer o ddewis ynglyn â beth ydych chi'n astudio, a mewn nifer o brifysgolion lle chewch chi ddim llawer o ddewis. Ond yn Aberystwyth, da ni eisiau gwneud yn siŵr bod chi'n cael y dewis yna, amrywiaeth o fodiwlau, fel bod chi'n gallu dewis beth mae gennych chi ddiddordeb yna fo. Fel bod chi yn gallu dilyn eich diddordebau eich hun o fewn y radd hefyd. Felly, fel y gwelwch chi yn y flwyddyn gyntaf, da ni wedi nodi fan hyn, mae yna rhai modiwlau craidd, mae rhaid i chi wneud.
Yna i egluro beth ydyn nhw'n fwy manwl mewn munud, ond wedyn mae yna fodiwlau arolwg i chi. Yn yr ail flwyddyn, mae yna nifer o ddewisiadau, a nifer o ddewisiadau hefyd yn y drydydd flwyddyn. Ac ai rwan trwy bob un o'r blynyddoedd yna yn ei tro. Felly dyma i chi ddarlun o'r blwyddyn gyntaf flwyddyn nesaf, felly 2020, 2021, dyma i chi sut fydd y flwyddyn gyntaf yn edrych. Felly yn semestr 1, felly rhwng mis Medi a mis Ionawr fel arfer yn semestr 1, dyma'r modiwlau sydd ar gael i chi fel myfyrwyr. Modiwl cyntaf, fodiwl craidd, cyflwyno hanes, yn helpu chi ddatblygu'r sgiliau yna i sefydlu i ymgartrefu o fewn prifysgol. Pa adnoddau newydd sydd ar gael i chi? Be da ni'n disgwyl yn eich traethodau chi? Pa sgiliau ychwanegol ydyn ni'n disgwyl i chi ei datblygu? Helpu chi sefydlu, wneud y cam yna o fod yn fyfyrwyr ysgol i fod yn fyfyrwyr prifysgol. Ac wedyn, be da ni'n neud ydy, mae gennym ni gyfres o fodiwlau arolwg sydd yn cyflwyno chi i pethau gwahanol ydyn ni'n dysgu, cyfnodau gwahanol, themau gwahanol, a gallwch chi wedyn dewis i gwneud mewn mwy o fanylder yn yr ail neu'r trydydd flwyddyn. Felly yn semestr 1, mae yna fodiwl ar hanes Cymru rhwng 1250 a 1810. Ac wedyn mae yna fodiwlau sy'n cyflwyno cyfnodau gwahanol. Felly gallwch chi ddewis a ydych chi eisiau cael cyflwyniad i'r ddau fodiwl yma'n Saesneg, Medieval and Early Modern Britain and Europe, felly hanes Prydanig Ewrop rhwng 1000 a 1800, neu The Modern World, felly am 1789 i'r presennol. Wedyn y semestr 2, mae'r modiwlau gwahanol ar gael i chi. Modiwl newydd ydy'r modiwl craidd y semestr 2, cydio mewn hanes, lle da ni, fel eich darlithwyr chi, yn rhoi cyflwyniad i chi i ffynonellau da ni'n defnyddio. Helpu chi ddatblygu, cael y sgiliau yna i ddefnyddio ffynonellau gwreiddiol, ond ydych chi hefyd yn cael cyfle i weld beth da ni'n neud yn ein gwaith ni fel haneswyr, yn manteisio bod ni yn arbenigwyr yn y meysydd yna. A wedyn cyflwyniad i'r thema Ewrop a'r byd, perthynas rhwng Ewrop a gweddill y byd dros y 1000 flynyddoedd dwytha, ac wedyn cyflwyniad i hanes Cymru yn y 200 mlynedd diwetha. Wedyn, fel oedden ni'n deud, mae'r gradd yr ail flwyddyn yn adeiladu ar y flwyddyn gyntaf. Ac o'n i'n sôn gynt bod yna nifer o ddewisiadau, wel mi fellwch chi weld hynny'n glir o'r rhestr dwi wedi nodi yn fan hyn. Dyma i chi rai o'r modiwlau opsiwn ydyn ni'n ei cynnig i fyfyrwyr yr ail a'r drydydd flwyddyn yn yr adran. Rwan mae modiwlau newid pob blwyddyn, fydd yr un i'n dewis ddim pob blwyddyn, ond mae'r rhain i gyd yn fodiwlau ydyn ni'n cynnig i'n myfyrwyr rhyw flwyddyn neu gilydd. Mae yna fwy ohonyn nhw, jyst syniad i chi sydd yn fan hyn. Os oes gennych chi fwy ddiddordeb, gallwch chi fynd ar ein gwefan ni a ffindio mwy o fanylion am y modiwlau yma. Ond yn yr ail flwyddyn, mae cyfle chi wan ddewis a meddwl, papus gen i ddiddordeb yn y fo. Yn y flwyddyn gyntaf, da chi wedi ffindio bod gennych chi wir ddiddordeb mewn hanes Asia, neu hanes yr oesoedd canol, neu hanes y Tuduriaid ac yn y blaen. Felly gallwch chi fynd a dewis astudio nhw mewn mwy o fanylder yn y flwyddyn, yn yr ail flwyddyn, ac wedyn yn y drydydd flwyddyn. A mae'r modiwl yma yn adlewyrchu beth ydy arbenigedd y staff. Felly fel gwelwch chi ar y rhestr yma, rhai modiwlau opsiwn sydd ar gael yn Gymraeg, Rhyfel Cartref America, Cymru a'r Normaniaid Higly'n Dŵr, Cymru'r Tuduriaid, Cymdeithas Cymru Fodern, Ymerodraethau Prydain a Ffrainc, rhai enghreifftiau i chi. Yn Saesneg, Knighted and Chivalry in High Medieval England, The Tudors, Atlantic World, Modern Japan, Weimar Germany, Victorians, felly nifer o ddewisiadau i chi yn fanna. Modiwl craidd yn yr ail flwyddyn ydy modiwl enw llunio hanes, lle da ni'n cyflwyno chi syniadau haneswyr a sut maen nhw wedi newid dros y degawdau.
Ond math gwahanol o fodiwl da ni'n cynnig i chi yn yr ail flwyddyn ydy modiwl sgiliau, lle ydych chi'n cael cyflwyniad. Chi'n dewis un o'r modiwl yna, maen nhw'n cael eu dewis, maen nhw'n cael eu dysgu mewn grwpiau bach, a ydych chi'n cael dewis pa ffynhonnell ydych chi eisiau edrych yna fo mewn mwy o fanylder. Felly mae yna rhain Gymraeg, enghraifft edrych ar reithiau a caneuon y media hawliau sifil yn America, neu edrych ar farddoniaeth Cymraeg o'r Oesoedd Canol fel ffynhonnell. Neu mae dwi wedi rhoi amrywiaeth o ddewis i chi yn Saesneg hefyd yn fanna, edrych ar posteri propaganda, edrych ar chwedloniaeth, edrych ar arddangosfeydd fel ffynhonnellau gwahanol. Felly dyna sy'n digwydd yn yr ail flwyddyn, fwy manwl yn adeiladu ar y flwyddyn gyntaf. Ond eto'r pwysleisio i chi fanna, y dewis sydd ar gael i chi. Ac wedyn yn y drydedd flwyddyn, eto mae cyfle i chi wneud modiwlau opsiwn. Dwi wedi rhoi yr un rhestr jyst i ddangos i chi yn fanna o fodiwlau opsiwn. Ond da chi'n mynd eto mewn i fwy o fanylder, dyma pryd da chi wir yn disgleirio fel haneswyr yn y drydedd flwyddyn, pan da chi'n cael cyfle i wneud traethawd estynedig, lle 10 i 12,000 o eiriau ar bwnc o'ch dewis chi. Nawn ni helpu chi i wneud dewis, ond chi sy'n cael dewis beth ydych chi wir eisiau arbenigo arno fo fel hanesydd. Ac hefyd, beth sy'n digwydd yn y drydedd flwyddyn ydy math o fodiwl sydd yn mynd yn fwy manwl eto. Pwnc arbennig sydd yn golygu bod yr hanesydd sydd yn ei ddysgu fo o'ch darlithydd chi, dyma wir y maes maen nhw'n gweithio arno fo, a ydych chi'n cael cyfle i drafod, i datblygu syniadau yn y pwnc gyda yr hanesydd yna. Felly dyna chi nifer o enghreifftiau, dwi wedi nodi rhai yn Saesneg yna, fel am rhyfel Fietnam, am y Trydydd Reich, am yr diwygio protestannaidd yn Lloegr ac yn y blaen. Neu yn Gymraeg, bywyd a gwaith y meysydd glo Prydain, neu fel mae'n digwydd mae'n dwi'n ddysgu'n fanna, milwyr, myfyrwyr a masnachwyr, teithio a symudedd yn Ewrop ganoloesol. Yn arbenigedd i ydy edrych ar Gymru yn teithio yn Ewrop yn ystod yr Oesoedd Canol. Felly, mae'r modiwl y fanna, da ni'n edrych ar deithio symud yn ystod Ewrop yn yr Oesoedd Canol mwyn dod i chi wir wedyn edrych ar y ffynonellau a syniadau helpu fi hyd yn oed i ddatblygu syniadau wrth i ni drafod yn fanna. Felly, jyst i bwysleisio, trwy fynd drwy'r gradd felly, da chi'n mynd yn fwy arbenigol, da chi'n adeiladu o'r flwyddyn gyntaf i'r ail flwyddyn, datblygu sgiliau sydd yn eich troi chi mewn i haneswyr gwirioneddol. Ond hefyd yr hyblygrwydd, i chi gael dewis beth ydych chi eisiau astudio, pa bynciau, pa gyfnodau da chi eisiau edrych arnyn nhw mewn fwy o fanylder. Mae'r hyblygrwydd yna i chi gael dewis. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar y cyflwyniad yma. Mae croeso wrth gwrs i chi gysylltu os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth, eisiau holi cwestiynau. Ac ar y sgrin yn fan hyn, mae manylion cyswllt i'n tiwtor derbyn ni sydd yn siarad Cymraeg. Mae croeso i chi gysylltu efo hi yn Gymraeg. Ei henw hi ydy Dr Arddin Arwyn, ei chyfeiriad e-bost, ei rhif ffôn ac yn y blaen yn fanna. Felly, croeso i chi i gysylltu os ydych chi eisiau gwybod mwy.